Unhas flores. Traencho o alcalde e os concelleros do concello. Toma. Este ramo de flores, bonito ramo de flores, ves? Toma, deixa o bastón. Unhos bombóns, non sei se sabe comer. Sí. Come, come. Cuánto regalo. Que lle des unha pastilla de ervas. Xa, claro, toma. Ah, como falta a botella, logo che pillo. Sí. Todos os días no café. Ahora vamos a tocar aí a. Non ollo. Y a ver si lo celebramos en junio, que cumple en junio, ¿eh? Ahora ya no se me olvida, que cumple en junio. Bueno, pois vanlle tocar aquí o himno de Galicia estes gaiteiros. Gaiteiro no bo sentido, non no malo. Ahora non vai.